Songram ma khainai chini sangbidhanik adhikar, chini constitutional rights ni bagwi chwng tabok paithak choba Maharaja ni netritwe chwng rwlainani thang tongo. O juddho ni tarik chwng ghosna khaijakha je 16 tarik o final juddho, aphuru hinkhe ses din wngsinai. Tini chwng 17 tarik ni simi juddho rwlaiwi chelai phaimani. Tabok bo jaga swba kwplai wngnai chwng nuklai tongo. Omo Kurukhetro juddho hai. Kwbwi bai dalar ni juddho. Onek borok sawi je Onek borok sao je borok kwbang kuk no bahai khe borok kisa painai hwnwi. Mahabharat juddho o chwng nukha ble. Chini swijak si tongo Mahabharat o. Pancho Pandav panch jona bai si nini Kaurav 100 sontan. Borok juddho rwlaikha. Pancho Pandav twmai hi samba. Sudu pasta gram si rwdi hi ho borok tongmani bagwi. Borokni adhikar no tei waisa phirok nawani bagwi borok si saya kho. Chwngno bo chini jehetu chwng rajbongso, chini jaga no omo Kurukhetro. Chwngno sudu pasta gram jono kaisa kaisa para o tongsinai hino. Bono sa si roni soliya. Twmang kha bo paithago choba rwlaimani batang kha. Choba rwlaikha aphuru din. Paithago 100 jon putro rok se chengpai ble. Karon borok oinai khailai ha. Chwng tabok kwbwini bagwi fight khai tongo. Chini loge Baba Goria tongo, Jisu Khristo tongo. Chini Ma Tripureshwari tongo, Allah tongo. Chini Maharaja sao, chwng mwtaini mungwi, God ni mungwi chwng tabok kwbwi bai fight khai tongo. Chwngno saka tongnai naikhlainai. Jeswk nirok 1000, 1000 tongdi, chwng kom phano wngthwng, chwng tabokni juddho o kwplai wngnai, tei wnglaimani bagwi chwng choba ma khainai. Tini borok phaiwi saphainai je borokni kuno issue kwrwi, unnoyan phu unnoyan. Jal Jibon Mission bai joto nogo nogo twi sok laha phu. Sudi sok kha nirok para o tongnai sio. Je jaga, je jaga pipe tongnai aro twi phaiya. Othocho lama gana hinkhe pipe roi rwnai. Officer rok phaiwi nai phainai. Je Jal Jibon Mission bai oro jaga twi pipeline connection wngkha hwnwi. Othocho twi hinkhe phaiya. Kami amchaio kebo himwi thangya, officer rok gari bai se phaio. Je gari pama jora twi kisa nai thangnai, ayang di hinkhe wng pai ha hin sanai. Sir, yang bo wngjak thang nai nai de hin hwnai. O samung tangnai rok. Hinkhe borok si officer bohok kotorma kotorma thang nai maya. Hinkhe ba thik ase pai ha. Omo hai khe si Jal Jibon Mission bai nogo nogo twi connection wngkha hwnwi borok sao. Chini odhikar chwng manani bagwi, chwng manani bagwi nirokni samung tangnani belai dorkar tabok. Tini samung tangnani nango. Omo juddho, juddho joy wngnani bagwi chwng tini o tei 14 dino, tei 15 dino chaya nungya khlaiwi phano chwng chobao mano kha sinai. Jara tabuk phano buchiya tongnai rokno chwng chini takhukno chwng ma sanai je nirok yoknani de muchuk, yoknani muchuk ya. Nwng bai ang tini miliya wngwi mano, kintu jati dophano phiyoknani bagwi chwng joto juddho mano khanai. Somoio chwng hwichongni sasi kok ma banglaio. Haphano chwng thasa kheno chini poribar, chini nukhungno tani ma tongba, chini bwsani bobisotno naiwi. Ang ani bwhwi bai jeswk miliya phano, walai lai phano, bwsa wngkha hinkhe o bwsani bobisotno naiwino chwng thangsa khe ma tongo. Thik bo hai tabuk chwng ma wngnai. Chwng neta bai neta miliya wngwi mano, nini kormi bai kormi miliya wngwi mano. Hai phano chwng tabuk chini jati, chini dophano nahao. Chwng thangsa ma wngnai. Ang khoroksa bai miliya hwnwi bo bai tonglaiya khe wngya. Omo tabok thansa chwng dophani bagwi se. O kokno chwng joto nukhungo no, joto poribaro no, joto section ni borokno no chwng ma pirnai. Chwng khwnao. Chini Maharaja ni netritwe chwng samung khai thani o. Kwbangma bul wngkhna, ang nijebo bul wngkhna, chini tangnairokbo bul wngkhna. Baksa borok sai saphainai bo tongo, tabok Tipra Motha o Molsom rok hinkhe cherjakya. Tipra Motha o Molsom rokno kunu jaga rwjakya. Leader ni kunu option maya. Nokni Molsom no vote bacharwya. Hairo hi saphainai bo tongo. Othocho o saphainai ni dol no jotoni se Molsom community no thwngo. Chwng vote ni swkang seri sa bono chwng chairman, zonal chairman swnamnai hinwi norokni Molsom no chwng zonal chairman swnamnai vote paikhe seri sa. O jaga chwng meeting khai thang phro. Chini chairman Basuna Molsom no chwng chairman rwnai hi sai di thang saya. Tophano chwng jotono bwskango tisanani nango hwnwi ang bono chini chairman sir no ma sao bar bar no, nini zonal chairman tongphro nwng nini Molsom community no nwng help khaiya hinkhe, chubaiya hinkhe nini Molsom tei kasamaya khanai. Omo nini daitw. Nwng ma tisanai nono o sujuk rwmani. Bar bar no ma sao bono. Chwng boni bagwi chesta ma khainai hwnwi. Molsom oro chairman ma ha. Chini o Molsom si boni Molsom no tisaya hinkhe swba tisanai ba. Mo hai ma salai. Bo bo jotono saktharwi khai tongo. Hai phano puila o ang samani hai. Ani bwsa chips 20 taka no pai chani hi hom phano pocket o le 5 taka se tongo hinkhe ba. Bahai khe 20 taka no rwma sinai. Omo hai obostha o tongo. Je chwng tini ma businai. Je thwngwi hi saphainai rok. Molsom no khago hi sanai rok borok se khago. O amchai o jotoni se BJP swkang hanai Kanchi Molsom. Nirok sibo. Boni yak rongwi si Rampodo joining khaibo BJP o. Boni pore Bagan Hori, Din Kumar Molsom, borok hakha. Bini MLA wngkha, montri wngkha. O jora o bono muito maliya BAC chairman rwnani bagwi. Tei tal thang khe painai hai hi hopro khe Bagan Hori no twlangwi roi rwkha. Tai sini chini chairman sama hai election code of conduct wng pai ha. Tabok soisa si ma rwliyo pai pai ha. Hingke nwng de Molsom no thwng na chwng de thwng. Borok bai de thwngjak na chwng bai de thwngjak. Bono bo chwng ma buchi lainai. Chini dolo tongwi omo hai khe sanai bo tongo. Chwng bono bo ma buchinai. Oro jaga nirok jaga maya hi hwnai bo tongo. Bono bo chwng ma buchinai. Chini dolo tongwi phano jodi dol ni birudi kok sa hinkhe bono bo chwng ma buchinai. Ang puila o sao. Ang nije bo samung tangthani o bul wngkhna. Bul wngwi mano. Tai singo samani hai. Je twi khoknai bo si gola baijago. Tini chwng o amchaini joto lukurokno nirokni daitw. Tini je oro tongnairokni daitw. Je teibo chini tak dara sakha chairman je nini tem tai de hwnkha mo? Puskuni. Puskuni o thangphro puila o jaga si rwjaya hwnwi. Tak thang hai khe joto si phaibai le ha. Tabok bui chwngno naising tongo. Chini kok khwnanani bagwi chwngno naising tongo. Chwng kok ma pirnai, ma soknai. Candidate ni mwkhang nokni muchung hi honai tabok kwbangma tongo. Chwng bono bo ma salainai tei 14 dino. Chini Kila amchaio 131 ta para sudu Tiprasa amchai no tongo. Wanjwi to batkho, 12 ta GP wanjwi tongkho. Chini 18 ta ADC village, tei 12 ta GP wanjwi ni area. O 14 dino, 14 dino 131 ta para habaimani. Chwng hai mane borok mwnwi so hwnkhe sombob wngya. Tei si wngni nangnai je bwskango ang pass wngwi phaiha, chini Tipra Motha sorkar phaiha khe chini first priority community wise chwng bahai khe development khainai, omo chini uansukmung tongo, chini bubagrani uansukmung tongo. Chwng ADC election ni swkang kuno community ni head no chwng sonman rwnai, honorarium rwnai siri sa chwng saya ble. Chwng borokno Jamatia hodani okrano bata rokha, Molsoni rai rokno rokha, teibo kwbangma community, 22 ta community ni head rokno chwng sonman rokha, jaga rokha Khumulwngo headquarter swnamnani bagwi. Chini Maharaja tabuk sao, jodi chwng power phai hwnkhe, joto community ni festival no festival calendar hisabe declare khainai. Tei rang khoksa puja tuja khaini bagwi nangliya. Goria puja khainai je rang nangmani sorkarni hoite, anthar buthar je rang nangmani, koloi rai baimani je rang nangmani, thung government ni rang baino chwng bono palai rwnani bagwi rang rwnai. Khumulwngo jotoni hoda office, jotoni community ni office tangnani bagwi chwng 50 lakh khe rwnai, nok tangnani bagwi. Court swnamnai chwng customary court. Tini chwng customary bichar khaini thang hwnkhe, chokdri nungwi naho hwnkhe, mane jaga kwrwi, somoyo thik babe bichar wngya. Chwng chini bisingni ukil porinaino no Molsomni bichar khainai khe Molsomni ukil chwng nanai, Jamatiani khainai khe Jamatiani ukil nanai, omo hai khe customary court chwng Khumulwngo swnamnani bagwi uansukmung tongo. Tei proposal o bo rohorjak, Rajya Sarkar gosiya. Chini community base bahai khe chwng development khainai. Chini oroni lekha kwrwng talented chwrai kwbangma tongo. Phiyaba borokno pore rwnani bagwi boni nukhungni family ni rang kwrwi. Chwng omo hai student rokno chwng scholarship rwnai. Borokno rwng rwani bagwi alada scheme rwnai. Hingke omo hai khe chwng teibo chini community head rokno kwbangma section ni durbol sreni rokno chwng scheme bo swnamnai. Chini family o rang mase mase mane family secure khayoni nango chwng bikhra. Chakri tabuk chwng maya wngwi tongo, twmani bagwi maya ba? Rajya Sarkar je chaloknai rok chini Tiprasa ni bagwi chini reservation tongmani no fill up si khaliya. 47,000 chakri backlog tongo. Backlog hinkhe bomo hai chakri 100 jona nakhe 31 jona chwngno nawani bata. Hinkhe naliya 100 jona chakri nathani o chwng 31 jona mao hinwi phasi chwngno 15 jona, 14 jona khe si chakri nai phaisi. 92 ni simi hakhe no o 31 jona o 14 jona, 12 jona, 10 jona, 18 jona hakhe si chakri nai phaisi hinkhe je baki tongmani bo to jam wng tongha, buthung tongha. 92 ni simi tabok 2023 jora prai 47,000 chini chakri backlog wngwi thangkha. Chwng omo bo fight khaimanai, chwngno chakri ma rwnai hwnwi. Chwng jodi ministry bo form khaima hai khe chwng chakri nawi mana. Hinkhe ang kok kwbang saya, nirokno ang paithago omono koinani muchugo. Chini bubagra boni sak hamya naijagwi maya jora kwrwini bagwi. Chini Tiprasani bagwi o time o jodi treatment khaijak tongkha hinkhe kebo fight khainai kwrwi wngnai. Hani bagwi bo tabok boni nok phalwi porjonto, boni nok phalwi porjonto chini dophani bagwi fight khainani bagwi moidano nokhajak. Tini chwng o jorao bui sudu sudu MLA chani bagwi, sorkar chani bagwi vote bacha phainai rokno dirunai na chini bubagra hai bwkha kaham maya gwnang dophani bagwi uansuknai, chwngno phiyoknai hi boni sak baithangno mungsa uansuk yaui samung khainaino de uansuknai. Omo chwng joto poribarni nukhungo no thangwi ma salaisinai. Jotono hambai, khulumbai kha, bwskang 16 tarigo vote rwui, ano vote rwui kwplai khaibai jadi chini dophano phiyoknani bagwi. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.